Hermann Berthelsen, tassa piaartumik suliffeqarfinnik imaluunniit suliffinnik siammarsaanissaq piumasaraarsi. Tamanna qanoq naleqassava? Soorunami oqaloqatigisassat kattuffiit naalakkersuisut allallu tamarmik uunga tunngassuteqartut oqaloqatigineqaqqaassapput. Soorunami naleqalaassaaq, kisiannili utaqqeqqinnissatsinnut akissaqanngilagut. Missingersuutinik arlaannik Missingersuuteqanngilagut taakkununnga tunngasunik aamma isumaqarpugut taakkua aasinaasiit taamaattut uniffigineqarsaalaartariaqarigut isummalli uuma tunngavia atorlugu taanna ingerlatissagipput. Taamanna piumasaqarnissinni sooruna pilersaarusiornermi imaluunniit piumasaqarnissinni missingersuutinik sanasimanngittusi? Naalakkersuisut Inatsisartut allallu oqaloqatigineqartussat uuminnga isummamik paasilaariarlugit tamakkununnga tunngaviusut suliarineqassapput. Aamma una oqaatigerusuppara akissutitut suliffeqarfiit sinerissaminngaanniit Nuummut nuuttussanngoraangata annertunerusumik aamma naatsorsuusiortoqarneq ajorpoq, annertunerusumik akerliusoqarneq ajorpoq, akissallu qassiunersut misissorneqassanatik, taamaammat eqqissilaariarta. Uanimi suliffiit 600 pineqarput nussornissaa sineriak tamakkerlugu. Suliffiit 600, inuit 600. Annerpaamik qanoq naleqarnissaa missingersuussinnaaviuk? Missingersussavarput piareerutta, oqaqqilaarlanga una piareersaqqissaassagatsigu, piareersarluareerpallu akinnut tunngasut tamakkua tikinneqassaqqaarput. Yes. Isumarli una massakkut tuniniarparput. Hermann Berthelsen, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Illillu.